I'm recording. I'm now. Alright. What? What? You said Different voice, different voice. Oh, I have to speak in Bosnian? Yeah. Oh, okay. So she can understand it. Draga moja Majdo, ja sam tebe puno požela i puno me nedostaješ, a posebno danas mislim na tebe kad sam dobila nove role. Now you record my rollerblades. Thank you. Stay over there, stay over there. And, opet ću na engleskom. What are you recording? You. Okay. Draga Majdo, nedostaješ mi beskrajno. Hvala ti na lijepim željama za moj rođendan. Ja eto ovdje uživam, lijepo mi je, rolam se. Fališ mi, beskrajno me fališ. Eto. Sačekaj. Keep recording. Majdo, odo za tebe jedan čuk okolo. Nije crtičko brdo, ali nema veze. Nisam se još uvijek polomila. Ali gdje sam, tu sam. Jako su brze i dobre i kvalitetne i sve ostalo. Hvala Gwen što si me snimila. Thank you Gwen. Thank you.